Mä thiec dee wek kä ti̱ti̱ ɣa̱a̱c Jɔn. Ɔ ti̱ti̱ liɛl Jɔn. Ti̱ti̱ liɛl Jɔn ɔ ti̱ti̱ ɣa̱a̱c Jɔn cä poth nɛn in ci kɔaŋ poth kɛ kui̱ ruacdɛ mëë lat pan. Go̱o̱ri part two. Ti̱ti̱ ɣa̱a̱c go̱o̱ri part two gan maar. Ko̱mi ci wi̱r ruëëc kɛ tëë kɔn. Ko̱th mi cia naŋ kä ji̱. Guɛcä ni ɣöö dee yɛn a bi̱i̱th ni kɛ luɔ̱m nyɛ nam tɛ̈r. Thɛmɛ dee yɛn a nööŋ kä. Ti̱ti̱ ɣa̱a̱cdɛ. Ruɔ̱th yɛ thar yɛ kɛn rɔ. Kiɛ go̱o̱r ti kɔ̱kiɛni. A guɛcä ni ɣöö nɛn dee yɛn a bi̱i̱th ni kɛ luɔ̱m nyɛ nam tɛ̈r. Thɛmɛ dee yɛn nööŋ kä. Thɛmɛ dee nööŋ di kɔaŋ wä poth. Kɛ nyɛ nam tɛ̈r yɛn a lumdɛ kɛ kamera ni ya thɛt puɔ̱ny di wel kɛ jɔc locdɛ kä American kɛ video ni lɔ cop kɔrɛ. Dee yɛn a lum nyɛ nam tɛ̈r. Ti̱ti̱ liɛl Jɔn. Ɛŋu ci nööŋ kä keth ɛmɔ gat maar? I̱ yɔ ɣän mi̱eth ɛ breakfast kɛ ɣän ta̱a̱ ko̱r bä mi̱th kɛ ɣöö bä ko̱r kulɛ lua̱ŋ. Ti̱ti̱ ɣa̱a̱c Jɔn ɛŋu ci nööŋ kä area däŋ? Kä thɛmɛ ciɛ nööŋ kä thɛmɛ ciɛ naŋ kä ti thɛmɛ mɛ lat kɛ ciötdu. Guɛcä nɔ dee yɛn a bi̱i̱th kɛ luɔ̱m nyɛ nam tɛ̈r ɛ luɔ̱m yɛn kɛ thäp. La duaar nan bi mi̱th kɛ kuän bɛ lo̱o̱ koth yɛn a lumdɛ kui̱c mi. Kä cia kamera ni thɛt puɔ̱ny duëël nya tɛ̈r mi kui̱ ɛ la dhɔk luɔ̱m kɛn kɛ kamera ni lɛ kɛn kamera ni a thɛt. Kɛ cuɔpdɛ kä American ba video ni wä lɔ jɛ kä kɔw ni wëë kɛn kɛ yuɔr hiɛw. Ba kɛ poth kä media. Jiäkni cɔwdun ti̱ti̱ ɣa̱a̱c ɣöö dee a bi̱i̱thi kɛ luɔ̱mdu. Ti̱ti̱ liɛlɛ. Ti̱ti̱ ŋɔth. Please. Ala lac ca ya go̱o̱rkɛ. Cɛ gɔaa gat cɛ gɔaa. Ɛn thilɛ mi ci naŋ kä ji̱. Kɔŋ pal lieth ca nyɛ kän kɛn a guir kɛn ci run nyɛ ŋut thɛmɛ dee go̱o̱rä kɛ. Ni yi ji̱n ɣän. Tiɛn a kɛ wä ba. Mɛ kän kɔŋ a guir kɛnɛ nyɛ ŋut. Thɛmɛ dee go̱o̱r thi̱n min ku liɛl lɛ wä naŋ thi̱n cualɛ din la liɛŋ kä buny min a gäbä. Kä di yap ɔ ɣöö lumi nyɛ nam nyɛ nam nyɛ man nyɛ ŋut. Ya wä jɛn di liɛl. Ti̱ti̱ liɛlɛ. Ŋa̱c ɛ ci business nyi muɔɔr jɔɔny lom mi rɔm ɛ rɛn muɔɔr. Ba di jɔɔny ma cu bä kɛ ɣäth business dun yat nyi muɔɔr. Okay. Ci jɛ nyi muɔɔr ni a poth ni ŋɛ ni Emmanuel te kä Juba lom rɛn muɔɔr kɛ tharɛ. Ci nɛ bɛl kɛ dun dɛ lat please. Ti̱ti̱ liɛl ci nɛ go̱r bi ben kä lanydä. Can thoŋ ni wal. Cɔw a ji̱n mi tëëdi. Bä tekɛ issue kɛ ji̱. Ca rɔɔdɛ i̱ ti duɔ̱ɔ̱r. Ti̱ti̱ ɣa̱a̱c cɔwdu ni kɔaŋ mi ken kɛn i̱ gui̱i̱r kɛn i̱ nyi ŋut gat dee thil mi dee wä go̱r kɛ kɛ. Mi ken kɛ rɔ moc kɛ plan. I̱ wä bikɛ cɔwdä set up. Kɛ wä bä kul dak kɔn cɔwdä thɔŋ mi dee wä go̱r kɛ nyi ŋut. Kɛ ɣän ciɛn ruac jɔk baŋ la ruac jɔk kä mi tɛm mi ŋa̱a̱th thi̱n. Min kui̱dɛ wä naŋ thi̱n ji̱n ti̱ti̱ ɣa̱a̱c Jɔn ɛ liŋu. Ti̱ti̱ liɛl ɛmɛ no̱o̱ŋ kä cual ëëdi. Kä dee yɛn te lum nyɛ nam tɛ̈r lum yɛn ɛ gɛ thäpä. Bi kä lany dee di. Muk ŋi̱i̱nyä. La liɛl wuni kɔaŋ ɛ guɛrä päl ɛ kɛn ɛ nyɛ ŋut. Kä kɛ thɛt ram ni kiɛn thɛt kɛn kɛ kɛn kɛ päl. Ɛn mi am kän lam thäm yɛ lat kɛ ciötdä thäm la lat kɛ ciötdä ciɛ min ciɛ. Ma ruac kɛ kui̱dɛ mɛ cɛ puɔth jakä Facebook dä. Welcome. Ti̱ti̱ liɛl Jɔn. Luɔmɔ ni nyɛ nam tɛɛr a gua̱a̱k ɛ video ni ko̱o̱c cia lɛ yɛn a cɔɔl kä hotel mi cia kamera ni set kui̱ yɛn dua̱r. La da̱a̱ ni murɛ. Lɛ lɛ ko̱r bandam. Kui̱ jɛ kamera ni a thaar. Kɛ yɔ yɛ loc kä America bia lɔ jakä kɔɔrɛ. Mi wee kän yɛ moc kɛ yio̱w. Bia lɔ poth. Ti̱ti̱ liɛl ŋu ci nööŋ kä business ɛmɔ kä tha̱a̱ŋ mi ciɛ naŋ kä business ni ko̱. Ti̱ti̱ liɛl Jɔ̱ɔ̱n ci cop kä ɣädi. Ɛ bi liɛl kɔaŋ kuɔ poth duŋ kɔaŋ kuɔ känɛ ɣä guiir kɛnɛ nyi ŋut. Tha̱a̱ŋ mi dee ŋu naŋ kä kɔaŋ. Ti̱ti̱ liɛl. Ti̱ti̱ ŋɔɔthin. Bi ɣä i̱di. Ala liɛl wun kɔaŋ guer pälä kɛn ci bi nyi ŋut. Mi guir kɛn i̱di kɔ̱kiɛn ko jɛn jɔp biɛn ko nyi ŋut guir kɔaŋ guir. Ɛ kɛn i̱di kɔn guir ɛ kɛn ci guir lo̱o̱ guer. Otherwise bi la jɛ Kampala. Ala Kampala ma ti thi̱n Nyandɔc Tɛɛr family da thi̱n. Gaat ka thi̱n. La jɛ thil jiɔm. Bi la jɛ nan ci Ethiopia ni. Bi la jɛ thiak. Ɛŋu nöŋ nyama. Yi liɛl pɛr bi yɔl ti̱ti̱ ɣa̱a̱c. Ɔ ti̱ti̱ liɛl. Ci wä puɔth ni kɔaŋ yi liɛl puc. Ti̱ti̱ liɛl bi la jɛ Kampala. Luɔm ni nyɛ nam tɛɛr ɔ kɔc kɛ video ni kun. Yɛn duaar nan ɛ mi̱th kɛ kuän ya nyɔk kɛ cɛth. Bɛ ruɔt bɛ tɔ̱ɔ̱c yɛ ni wi̱i̱ kɔm ni ti thok dee wee ŋɔc ŋɔ mi ŋuɔ̱c ŋu thiɛ ŋuɔ̱c ba ciek ɛ naŋ ba lom kui̱n dɔ̱ŋ. Luɔm ni cɛ wä dɔ̱r. Ŋa̱c jɛ cia transfer kä ji̱ kä Ethiopia ja luɔm kɛ thi̱n. Kɔaŋ pal luek liɛl lu ti̱ti̱ ɣa̱a̱c. Mu yɛn guer päl yɛn ɛ nyi ŋut. Thɔn bä lat kä yɛ. Plan ni kun lät yin kɛ di yɛn cɔw di thil rap kä palä kɛ ɛn bä thil lä yi cuc kɛ yɛ. Wä kɔn ni reality nyi ŋut nyi maar. Kɛ teti. But cien dee maar kɛ ram mi cien a kulɛ tɛth ni lɔcdɛ lɔc mään ni kɔŋ a jiɛk no. Ɛn ciek ciɛ mi lat jɛ pan ta̱a̱ cɔw diɔk riɛ kɔn lɛk ŋuan yɛn jiɛth mat. Ta̱a̱ cɔw diɔk already. Ŋuan yɛn mi cɛ dhi pen thin. Kɛ riɛm ɣän nyi ŋut kɔn family. Ɛn kɔn nyi ŋut ma nɛy. America na la diɛn mi thäm go̱o̱r kä ŋä thäm dee ŋä naŋ thin cien nyi ŋut dee ɣɔr. Kä cien ram dee ɣɔr unless yɔ. Ram mi gak kɛn mi cie man wä ben di wä ko̱r, of course. Ma lat mɛ thuɔ̱k nyi ŋut nyi maar. Ci enemy dä ban nyi ŋut enemy män diaal ko cɛ jiäŋ rɔɔdɛ nɛ tharɛ cɛ lep wee ŋɔ la ma kan tith. Bi män diaal wiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ciötdɛ cɛ rɔ loc luth ɛ pär. Why? Yɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn i̱ yɔ cua wee nyi ŋut ruac ciötdɛ mɛ na̱n ɛ. Ɛ my cousin. Ba te lät nyi ŋut kɛ cien kɛ nhɔk. Cɛ ŋä naŋ cɔw diɔ̱k ɣöö rut yɛt ŋuan in ɛ pɛn thi̱n. Yɛt in ŋuan in ci thi pɛn gua̱a̱th cien bi nhɔk kä bi cɔw ka̱ ŋuan kɔn nyi ŋut nop. Ti bɛ kɔn lɛk. Yɛn ŋuak ɣöö tuth rɔɔn yɔ no nyi ŋut, nyi ŋut, you have to stop. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w kɛ te ci nɛn ci wä gɔ̱a̱r pan. Liɛl wun kɔaŋ lɔ kɔn jealousy kɔn kini dee jealousy kɛ nyi ŋut gat ci gua̱a̱r. Wee in ca cak jiɛ Kuoth rɔ̱ŋ kɛ wee in ca rap in cak jiɛ Kuoth rɔ̱ŋ kɛ jɛ. And beautiful the way I am, I am beautiful. Cien dee mi jealous kɛ cousin ni nyi ŋut no. Ba lo̱k mi lä nyi ŋut dee cɛ dee cuuth ni wee cɔw mään diaal bɛ tuŋ kɛ tur kɔɔriɛn. Ram mi ŋäth. Ram mi ci cɔw wan ni kɛ cany cɛ cɔw man ni kɛ cany lom man everybody why? Ŋu lum ni diaal nyi ŋut ŋut tharu mi ci ni thuk luɔm. Yɛn ɛ cɔw dun ni kɔaŋ palɛ guɛrɛ. Thilɛ riɛk i̱ palɛ thil ram ni kun lɛ tin kɛ. Leave me alone, cɛ la̱t yɛ pan luaat ni mɛ bä ciek yɔc thi̱n kɛ tiɛɛrɛ. I mean it. Luaat ni mɛ bi la lac thi̱n. Mi ɛ wut bä yɔc kɛ nhiankɛ mi ɛ ciek bä yɔc kɛ tiɛɛrɛ. Cɛ lat pan tiɛɛr mi ɛ rɔ cɛ rɔ nyɔk ɛ bak ɛ yɔm. Ji̱n ti̱ti̱ liɛl Jɔ̱ɔ̱n liɛl wun ɛ kɔaŋ. Kɛn ciek ni nyɔk ŋuut. Ɛ kä set up ni kiɛn lät kɛn kɛ puɔ̱nydɛ kɛn päl kä guiɛrä päl thil mi bä go̱o̱th thi̱n. Beside kɔaŋ thil ram lɛr thil ram thil cieŋ mi te kɔɔr mi go̱o̱r. Ca lo̱k cɛ rɛ cɛ dhɛ yak kɛ pɛy thɔl. Ko̱mi wä dɔɔr wɛ pɛy thɔl kä yɛ yak ci a nyɔk la a yur i̱ wi̱r yak. Cɛ pɛy thɔl. Jɛn ta̱a̱n te kɔaŋ kua lieth ca ŋi̱ ciek i̱ jiɛl thi̱n cɛ rɛ cɛ dhɛ yak kɛ pɛy thɔl. Di ŋun kul nyɔk go̱o̱r kɔɔr cɛ rɛ cɛ dhɛ cɛ pɛy thɔl. Jɛn ta̱a̱n te kɔaŋ pan. Kɔaŋ kɛ rɛ cɛ dhɛ yak kɛ pɛy thɔl. Cɛ pɛy thɔl jɛn ta̱a̱ du. Thilɛ ŋä mi go̱o̱r kɔɔr. Thilɛ mi go̱o̱r thi̱n cɛ pɛy thɔl. Thɔ mi go̱o̱r thi̱n. Okay. Kaŋ cɛ ni cieth Faithal mi a yak kɛ Faithal. Kɛnɛ cieth kɛn cië mi nhial mi wä dɔɔr kɛ kɛn cië. Kɛnɛ ŋam gɛm mɔ te kɛn nyuɛɛ go̱o̱k gɛm yɛ ra nyuɛɛ la riac ɛn rɔ däär yɔ i̱ nhial wi̱cdɛ wä cɔl la da̱a̱ny ɛn rɔ. La guic yɛ bɛl i̱ yɛ piny kä cieth. Jɛn ta̱a̱n te ji̱. Wuɔcɛ ŋä kä program dun in ɛ nyi ŋot. Thilɛ kɔn business. Guɛrɛ nɛy tin kɔn wuɔcɛ ŋä. That's my problem right there. Wuɔcɛ ŋä kä business ni kun thilɛ ŋä riɛk kɛ yɛ. Cɛ lar yɛ kä bä nyɔk lɛ lɔaar ni bä raa lac thi̱n. Mi wut bi yɔc kɛn Kampala bi tha̱a̱ŋ kun lac thi̱n. Kampala mi yar dee thi̱n bi tha̱a̱ŋ kun lac thi̱n, bi tha̱a̱ŋ kun lɔk duɔ̱ɔ̱r, bi tha̱a̱ŋ kun bɛl duŋ man diɛt. Bi tha̱a̱ŋ kun lac thi̱n. Kɔaŋ mi ɛ ti̱ti̱ liɛl ci jakä thil ram ci jakä. Nyɔk rɔ moc rat dɔ̱diɛn mi bi jakä. Moc rɔ ram mi dɔ̱ŋ. An ti̱ti̱ liɛl bi ku poth. Ram ni ci gan muɔɔr yɛn nyi muɔɔr kɛ thärkun. Ɛŋu no̱o̱ŋ yɛ ɣöö Bidio rɛ kɛn liɛl liŋ pan wä ca guir kɔaŋ nɛ nyɛ ŋut ŋi̱c jɛ lo̱k guet. Bi wä riŋ wi̱i̱ kɔaŋ puɔth go̱l di luŋu. Ɛn yɔc cä luny lialä. Di yɛn ti lum nyɛ nam car lum yɛn ɛ ɣä thäpä. Thämä naŋ thil. Thämä naŋ thil. Ti̱ti̱ ay nyɔk rɔ kɛ poth. Poth ni nyɔk. Within a second bɛ cop kä. Nyɔk rɔ kɛ mi bɛ poth. Liɛl ni kɔaŋ mëë jiɛk jɛ nɛ nyɛ bol tɔɔr. Tëë mi jäl jɛ jäl ɛ ɣä ma lian. Kɛ thol run kɛ gi mi̱th kɛl kɛ nɛ Barcelona kɛn. Yäŋɛ kɛy wath yäŋɛ cam la cam ni bi ya̱c nɛth. Kɛ jɛ yio̱w kɛy wath luɔ̱ŋ ɛ kök. Ɛ bi kuɔ wɛy i̱ lel puɔ̱c ji̱n. Luek rɔɔdu. Mɛ luɔt ni yɛ ku a tɛŋ ni nyɔk rɔ kɛ poth. Within a second bɛ cop kä. Within a second bɛ cop kä. Okay, ka ci gua̱a̱r. So ɛ ba bidio dee gak. Ciɛ program dä kan a program. Wä bä ben wal. Bä liɛl mɛ riɔl ti̱ti̱ liɛl. Ciɛ min cä kuɛn yɛn nyi ŋut ciɛ enemy dä. But nyi ŋut ɛ enemy ma diaal ɛ nyi ŋut ɛ gua̱n tar ma diaal. Ciɛ cuth cɔw ma diaal kɛ cɔw kɛ. Ɛn ni ɣän yɛn wun dee yɛn kani cul kun dee yɛn ruɔp kɛ cuet dee yɛn luac thaar nyi ŋut kɛ dee. Nyi ŋut ɛ cousin dɛ. But ti nyi ŋuth ciuth män diaal bi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ciötdɛ. Yɛn wun dee yɛn culkun cun mi la ka cuɔ̱n kɛ dee yɛn cun culkun. Dee yɛn a luac thaar nyi ŋuth kɛ dep. Dee ɣän päl i̱ därɛ dee nyi ŋuth cu ria̱ŋ dee yɛ thuɔ̱k. Ko yɛn cieŋ wä thil business jɛ bɛ ben wet bɛ moc rɔ business. Ŋän la cany cieŋ wä dee puɔ̱n wun. Cɔk ni män kä kiɛn kɛ puɔ̱n la cany. Ciek mi puɔ̱n wun diaal bi wä kɔ lɛk. Bi te rɛy telephone du. La ya cany ciɛ ni a guɛy la ciek la guɛy la useless. To be honest with you. Ɛ ji̱n ciek puɔ̱n ni män de kän de te rɛy telephone puɔ̱n guur, puɔ̱n dämuɔɔr, puɔ̱n guur thuk, puɔ̱n cua caŋdu, puɔ̱n cuadu. Puɔ̱n ni wan yɛ ku kɛn tekɛ puɔ̱n. Wuni wec muɔ̱ɔ̱n diaal i̱ da̱k mänkiɛn kɛ ti te kɛl mänkiɛn bikɛ collect, bikɛ collect, bikɛ collect, bikɛ naŋ. Bikɛ duɔl kɛ puɔ̱n la yɛn lon ŋu. Kä bi wä ji̱n ciɛk. Kä män ɣöö ɛ wuni. Ɛŋu lot yɛn ɛmɔ? Cɔw man diaal telephone ni kɛn dee te rɛy telephone. Ca nyi maar bi puɔ̱n te ji̱ puɔ̱n dee guɔ ŋäth nyi maar kä ŋa̱th rɔ cɛn ca nyi maar bi gɔ̱r. Cɛn na cɛn dee la cɛn dee luäŋ a lɛn. A cɛn dee luäŋ a lɛn. Dee mɛn kä diaal ɛ jal wi̱i̱t ni wal. Kan cɔw ran kan. Kä cɛ cɔw ran bi kan. Puɔ̱n ni ŋa̱th rɔ la ɣän ni ŋi̱ mec rɛ ŋäth ɣän ŋa̱th rɔ ra yɛ nyi bul tɔr wee nyi bul tɔr mi ca wä go̱r ɛ wut. Mi ciek kɔn go̱r ɛ liɛ dak. Bɛ puɔ̱k wuɔ̱n ɛmɛ thiecni kä ji̱ piam. This nɛmɛ kä nyi bul tɔ̱ɔ̱r cɛ tik. Ci wä tëk a lany guic ŋä no, this is truth. A thuɔ̱k. Nyi bul tɔ̱ɔ̱r don't take nonsense. Ci rɔ yi̱r biɔŋ yɛn ni den nyi bol yɛn a wä bia nyi bol tɔɔr mi ciɛ wä go̱o̱r ji̱n cɔy cik mi dɔ̱ŋ. Wee yɛ dak yɛn ci bɛ ka̱n kɛ message ni bɛ kɛ screenshot piam kä man dhuaar. Nya ja, well done. You doing good. Good job. Nɔmɔ cä tik ji̱. Cä tik green tik kɛ ci red ɛ green cä tik ji̱ nya ja ŋi̱ny bol. Dit a kän män män där. Ci män ci liɛm rɛ wä ŋɛrɛ ɣä than rɛ kap kɛ puɔth bɛl yiɛɛr. Cikɛ män. Cikɛ män yɛ män ci te rikɛ män. Cieŋni bi nyuur yamɛ yɛ nyuur ɔnda yɛ ciɛ kɛ rol. Cɛ wuɔth kä miɛt. Cɛ nyuur nɛ yɛ ciɛ kɛ riŋ wuɔth kä yɛ kɛ miɛt. Thom dee bi raar rɛy wuɔth ni kɛ kuacä kä thom dee rɛy wuɔth ni kɛ kuacä. Cɛ nyuur nɛ wuɔth kä yɛ kɛ miɛt. Wuɔth kä yɛ kɛ miɛt ɛn tɛ thom dee mɛ jiɛn jiɛn dee kɛ ben kɛ rɛy wuɔth ni kɛ kuacä. Kä thom dee jiɛn raar gua̱a̱ bɛ wä rɛc kɛ rɛy wuɔth ni kɛ kuacä. Kɛ yɛn män dee lɛ thärkun ɛ ɣöö Kɛ yɛn män tetdä ŋuc raan pek kädun ɛmɔ. Ŋuc raan pek kädun ɛmɔ. Wä wä liw dee ni guny wec gua̱a̱r dee wä wä liw män diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee kua̱r wi̱i̱ kɛ ciöt raan. Ji̱n thi̱n kä Messenger ku tuan puɔ̱ɔ̱rä kɛ cɛn. A lat i̱ nyɛ ŋun ka dee jɔa ruɔ̱n walɛ kä ruɔ̱ndu. Mi wi̱i̱ wä bal biɛ bal rɛy ruɔ̱n walɛ kä ruɔ̱ndu. A lat i̱ ji̱ ruɔ̱n walɛ kä kɛn ka̱n ma lat i̱. In thɔ ruɔ̱n walɛ kä. Mi wi̱i̱ wä bal biɛ bal rɛy. Mi wi̱i̱ wä bal thɛ mi lo̱k thi̱n biɛ bal rɛy. Ɛ jɛn tuul. Kɛnɛ tiat. Te kɔn kɛ pay bä kɛl ta̱a̱ kɔn 29 kɛ June. A lat di nyɛ ŋotdä. Ci muɔ̱ŋ nɛn. Ruɔ̱n walɛ kä mi wi̱i̱ wä bäl thɛ mi lo̱k thi̱n biɛ bäl bec. Pay kɔn 29 thɛ mi wi̱i̱ June. Ruɔ̱n walɛ kä mi wi̱i̱ wä bäl biɛ bäl bec. Nyɛ ŋot ruɔ̱n mɛ ruɔ̱ndu. Ruɔ̱n mɛ bi rɔ̱ŋ thi̱n. Ala riɛk la mäni kɔŋ kuŋ thi̱n ba i̱ kuŋ thi̱n walɛ. Lar ɣän kä la video da. Ci secret da kä video ko video mɛ record. Ala riɛk ni la mäni kɔŋ kuŋ thi̱n. Kɛnɛ gaatkiɛn bi cɔwkiɛn naŋ kä cikɛ buɔ̱ɔ̱r rɔm ciëndu. Bi rɔ̱ŋ thi̱n walɛ. Ci muɔ̱ŋ nɛn I think ni yɛ. Ci muɔ̱ŋ nɛn wala rɛt ɛm. Bɛ raar ɛ yieen kä. Ruɔ̱n wa̱a̱ rɛ wi̱i̱ bäl nyɛ ŋo̱o̱t ka dee jiɔak. Yɛ bäl bec mi ci bi tuul kä bi tiath. Mi ci bi tuul kä bi tiath. Ruɔ̱n wa̱a̱ lɛ kä nyɛ ŋo̱o̱t. Min bi jek bi ji̱ŋ rɛy duëëlu. Cɛ bi tuɔɔk anan. Cɛ bi tuɔɔk gua̱n cä nanan. Bɛ tuɔɔk kä ji̱ rɛy duëëlu. Wä liŋɛ gɔaa video dä. Nyɛ ŋut ka dee juak. A lat ji̱ nyɛ wec gɔaa. Min bi jek. Ɛn tɛmɛ kɛ jɛn ruɔ̱n tɔ kɔn thi̱n cɛ dhi tuɔɔk kɛ family ni. Bɛ tuɔɔk ciëndu rɛy duëëlu. Bɛ tuɔɔk duëëlu ciëndu puɔ̱nydu. A ciek a la nyɛ ŋo̱o̱t bi la̱a̱t. I'm not joking, bä rɔ fit kɛ luɔt nɛ. Ruɔ̱n wal kä nyakä dee cuaŋ nyɛ ŋo̱o̱t mi wi̱i̱ wä bäl. Yɛ bäl bec ɛ jɛn to̱o̱l kɛnɛ tiak. Mi ci bi to̱o̱l bi tiak. Min bi jɛ cɛ ben ka̱a̱t ben ku cɛ ben riɛl te mi kɛ nɔ. Ɛ ji̱n ɛ ciek rɛy duëëlu. Bi wi̱i̱ ɛ bi rɔ gul. Bi ŋa̱c biɛ kulɛ ŋa̱c min la mänä kɔŋ kum thi̱n i̱ leŋ. Mark my word. Ciɛn i̱ bi tuɔ̱c ni̱n ba ruɔ̱n. Te kɔn thi̱n. Jɛn to̱l kɛn tiath. Ni ŋut jɛn to̱l kɛn tiath. Ci rɔ moc kɛ system i̱ jiääk. System i̱ ri cuun ɣöö män diaal i̱ bi wä wi̱i̱ a kɔɔr. Ɛ system i̱ jiääk. But gɔaa kä ji̱. Rial rɔɔdu kä. Ala World Cup, ala award bi ba kam soon. World Cup. Europe ɛn ti ciek ɛn ti mani däk ti. Australia ɛn big time ti. Canada nyi bol tɔ̱ ria̱th thi̱n. America mɛ ciɛn dee la lat. Africa ciɛ da̱k. Rial rɔɔdu ala cup. Ala World Cup. Ja kua design ni. Ba deliver soon ka deliver. Gɛn ni rɔ bi receive. World Cup. Kɛ lur rɔ kɛ jɛ World Cup. Ca design kɛ kui̱du. Get ready, bi receive soon. Get ready. Ɛ tɛrɛ ga̱a̱. Get ready. Thank you. Get ready kɛ World Cup bi receive. Get ready. A World Cup ba deliver kɛ ji̱. Kuɛnɛ naŋ kɛ gua̱n jiäkni. Naŋ nɛ kɛ Ŋundɛŋ. Naŋ nɛ kɛ Kiet Nyaŋ. Naŋ nɛ kɛ Wi̱i̱ Kuɔr. Naŋ nɛ kɛ Budi. Bɛ yiëk cop ciëndɛ. I will repeat it. World Cup bä kɛ naŋ dhɔr. Naŋ ni kɛ ciöt ji̱th ni yɛ jiäŋ ŋɔn akɛ jɛ bɛ ni naŋ. Ɛ Ŋundɛŋ bä kɛ deliver. Ɛ Wi̱i̱ Kuɔr bɛ cop. Kiet Nyaŋ bɛ cop. Ɛ gak gak kɛn kuth kɛn te diaal ɛn mɔ bi tɔ rial kɛn bi ni naŋ kɛ jɛ. Rial rɔɔkä. Ɛ rial rɔɔdukä. Kä tuɔk tuɔk tɔ̱ yio̱o̱ni. Kä min bee kä ji̱ bi yio̱w bi yio̱w go̱thin. Tok tuaw yio̱o̱ni. Tok tuaw yio̱o̱ni nyin ŋut kɛ det kä min bä kä ji̱ go̱o̱r yio̱w. Cä lat ilɔ̱ŋ. Tok tuaw yio̱o̱ni. Min bä kä ji̱ go̱o̱r yio̱w thi̱n. Thil ram bi luäk. Min bä kä ji̱ go̱o̱r yio̱w. Tok tuaw yio̱o̱ni ku. Ti mi a ben bɛ yio̱w go̱o̱r kä ji̱. Thil ram bi luäk. Cä lat ilɔ̱ŋ go̱o̱r ba kɔn deliver ja jäl tɔ̱ rut cɛ tɛth piny. Bi receive soon. Ci puɔ̱ny kɛ cop ɛlɔ̱ŋ. Ci puɔ̱ny kɛ cop. I̱ jɔɔr riet kä thilɛ mi go̱o̱r ba ɣä tui̱thin. Latdä kɛ guamɛ. Live and direct. Kɛ video dä bä ciɛnɛ delete. Video dä ciɛnɛ delete. Nyi ŋuul lul rɔ kɛ ɣöö bi World Cup receive. Tok yio̱w kɛ duɔl. Thok gua̱a̱ bi wä den thi̱n. Ciɛnɛ bɛ tuɔ̱c ni̱n. Ciɛnɛ bi jiök kä päth dhanɛ. But ruɔ̱n te kɔn thi̱n. Nyi ŋuɔ̱t ci na cuil cä rɛn ɛ kuäär den nɛ wä pɛn thi̱n. Nyi ŋuɔ̱t ci na cuil ɛlɔ̱ŋ. Community ga jak kiɛ da̱k. Community ga jiök ti da̱r. Community wi̱nɛ ti da̱r ɛ. Ti rɛy community diaal lät ni cɛn thi̱n. Why? Ciɛn ruac too much. Kɛ package. Ɛn ca design kɛ kui̱du. You will see it. Yɛn ɛn waŋdu soon. Ba yɔt, ba yɔt, ba yɔt puɔ̱n ben duel ni. I̱ nyi ŋu lac. Ba yɔt puɔ̱n i̱ nyi ŋu ca lac. Ba liŋ ni duel. Ko bi lac soon. Bi lac soon. Cɛn ciɛth ri wi̱cdɛ päm. Däärä tëë nok. Cuinydɛ tëë cuac nac. Gua̱a̱m kolɛ jiɛn thi̱n. Ɛn ɛn jɛ ɛn a bia tɛm mal. Bä rɔ moc kɛ puɔr kɛ ran kɔ̱kiɛn ti̱ti̱ liɛl. Mi lot ni jɛ ɣöö go̱o̱r ɣä. Nyɔk rɔ kɛ gɔ̱a̱r. Duni ɣöö ji̱ lal lɛ la Kampala ma ti thi̱n. Bi lacɛ kɛn cäŋ kuɔ̱ny. Kampala ma ti thi̱n. Lacɛ thi̱n kɛn cäŋ kuɔ̱ny. Cäŋ ni wäär di lac. Mëë lar bi lac. Mëë lar ni lac in wäär di lac. Ti̱ti̱ liɛl. Mëë lar ni di lac in wäär di lac. Duni wä kuɔl nyɔk. Nyɔk ruk kɛ poth, poth ni kɔaŋ a nyɔk gɔr wi̱i̱dɛ. Bi yu lac a thia̱k kä kɔnɔr. Bi lac a thia̱k. A thia̱k kɛnɛ ci bi wä jɔ wec. Bi lac a thia̱k. Bi lac a thia̱k kɛnɛ a thia̱k. Ni guɔ̱ɔ̱rä mɛ la lac di lac. But ci ni bi ja lac kɛ dɔ̱ŋ mistake kɛ ji̱. Dɔ̱ŋ ci luni. Ɛ wä bi wä poth. Nyɔk rɔ kɛ gɔ̱a̱r. Wä ben kä la video yi kɔn lac. Bä kulɛ ban lat ti ti ɣac lac. Ciɛ lac kɛ thok dä. Ciɛth in bi lac. Ji̱n. Ɛn ɛ jɛ nɔ. Ci ni bi cɔl ji̱ ram ɛ kua̱c yɛ ji̱n ŋɔ. Ɛ kua̱c jɛ ŋu bä latdä. Kɛ ci ciök wee gakä. Ciɛ ni go̱o̱r te ram nɔŋ ba wä kueth kɔɔr. Kiɛ bä problem wä jɛ kɔɔr nɔ. Mi duun a mɔŋ di cɔl. But kɛ wee ciɛ mɔŋ. Ciɛ ni ciɛ ram nɔŋ bi cɔl. Bia te mal.